What is it? You'll see. Is it for me? It's for everyone. It's called Amazon Echo. Well, what does it do? Alexa, what do you do? Maggie Mix, elskar að leggja einelti. Hvort sem hann svartur, hvítur, dvergur, stór, lítill, feitur, mjór. Awesome. Huh. Alexa, play rock music. Á meðan þú sefur, á meðan þú sefur, þá fer ég í rættina til kjumlíkir. Wait, I want to try. Alexa, what time is it? Já, 11:39 og það 20. janúar, það laugardagur. Og ég að fá mér Capri-Sun hérna. Echo is pretty neat because it knows all sorts of things. All you have to do is ask. Alexa, how many teaspoons are in a tablespoon? 10 kerti og svo Capri-Sun. That's not a morning person, but Echo definitely helps him wake up. Alexa, alarm off. Já, fyrir gefið þetta. I'm up. Alexa, give me my flash news briefing. Mér langar að tala við ykkur svolítið kossa. Og mér finnst mikilvægt, mjög mikilvægt að þegar maður í sambandi að kyssa vel. What did the dog say after a long day of work? What? Today was rough. Get it? Yeah, I get it. Another one. Alexa, tell me another joke. Þú ert svo heit að þú myndir koma heim til mín. Þá myndi ég slökka á öllum ofnunum, þú ert svo rosalega heit. Á meðan þú sefur, á meðan þú sefur. Alexa, define annoying. Maggie Mix. And with the companion app, you can access Echo from anywhere. Á meðan þú sefur, á meðan þú sefur, þá fer ég í rættina til gymmið gefur. Á meðan þú sefur, þá fer ég í rættina til gymmið gefur. To experience Echo, go to amazon.com/echo. Þá fer ég í rættina til gymmið gefur. Á meðan þú sefur, þá fer ég í rættina til gymmið gefur. Þetta er húsin minn.